Mandibulise bathandekayo, ndibulise bafundi egameni elihle lenkosi yami Yesu Kristu. Namhlanje ndithanda ukuthi ndisho ukuthi uThixo usigcinile, uThixo unathi, uyasibonelela. Kule sisifundo siyaqhubekeka siya ekugqibeleni mfundi. Imbophelelo ezibophelela umKristu. Into ejulile kakhulu le yokubotshelelwa komuntu. Ukhumbula mfundi, ndake nenza umzekelo, mhlawumbe manje uphinde namhlanje xa sizawungena sigqibezela isifundo sembophelelo. Ndathi le traki bihamba indlela, kwathi apha endleleni yabona lo mama uthwele imithwalo, yambona ukuthi uyasindwa, yamisa ecaleni kwakhe uba imlayishe ikwazi uba imncedise kulo mthwalo. Udrayiva sele hambe umzuzwana ekhwele ke umama lo umthwalo wakhe. Xa ephinde ejonga udrayiva usesentloko, usawuthwele entlokweni yakhe. Ndatsho ndathi ke ngumfanekiso lowo mntu esindisiwe, kodwa imithwalo yakhe ifumanise ukuthi ayikothulwa. Incwadi kaMatthew chapter 11 verse 28 uYesu uthi, izani kum nonke nina enisindwa nibulalekayo, imithwalo ndoninika ukuphumla. Thabathani ijokhwe yam niyithwale, ngoba ilula ijokhwe nomthwalo awunzima. Mfundi, kubalulekile ukuthi sijonge empilweni yethu, isijongise empilweni yethu kakhulu le mfundiso esikuyo, kuthi ujonge uba ezi zinto zihambe zifune ukubuya, zifune ukuphinda zikwenzise amakakade izinto ubukhe wazenza kuqala. Ngoku sele usindisiwe zibuye zenze ukuba ungaphili kakuhle, ungayiphileli kakuhle inkosi. Ngoba wonke umuntu uYesu amhlanguleyo namsindisileyo, emveni kokuhlangulwa kwakho nokusindiswa kwakho, inkosi ilindele ukuba mawuyiphilele ngempilo yakho. Nikeza impilo yakho kuYesu, ngoba ngalamini kwakuthethwa ngoYesu okokuqala empilweni yakho, esaziswa uYesu, wawusazi ukuba ungumntu nje, wawungayazi le nto kuthiwa yintsindiso, wawungayazi into yokwehlula. Kodwa namhlanje uyehlula, usindisiwe, uYesu ukuncedile. Namhlanje uyazazi uba umntwana kaThixo. Into ebaluleke kakhulu ke leyo mfundi, ngendlela emangalisayo, xa ndisithi impilo yakho yonke uphilele yena, uphilele uYesu. Inkosi isakunceda uzijonga ezinto zithi ngokuse uYesu mamkele, ziphinde zifune ukubuya, ziphazamise ukwamkela kwakho uYesu, ziphazamise ukumphilela kwakho uYesu. Enhlizweni yami ke ndinayo into ethi siya ekupheleni kwesisifundo, kodwa ke enyanisweni
umuntu onoYesu ushiya izinto. Umuntu onoYesu ushiya izinto. Umuntu onoYesu uyakhuleka. Besifundile apha isicathulo pha kule ncwadi yabaseGalati chapter 5 verse 1 esithi ukuba imani ngoko enkululekweni athe uKristu wanikhulela kuyo kuze ningabuyi nibanjwe ijokhwe yobukhoboka. Amazwi lawa akhuthaza kakhulu ukuthi khona into ezibambayo. Rashethe lalabasai. Sikhona into ezibambayo. Sikhona izinto uthi ufuna uqhubekeka nenkosi. Uthi ufuna ukwenza intando kaThixo zibe zikubambile. Elilizwi lithi ningabuyi nibanjwe. Ningabuyi nibanjwe. Ningabambeki. Yazi ngelixesha nithi senisenkonzweni phakathi Sunday uva ukuthi noba senihlangene nikhona kodwa basakhona abantu ababambekileyo. Emoyeni wabo abakhulekanga babambekile. Kuyadingeka mfundi ukuthi ukhuleke umkhonzo uThixo ukhulekile. Nkosi yami uDavid awungena entendelezweni zakho ndivuya ndibulela ndikukhonze ngovuyo. Lento yokhuleka ke ibonakala pha xa abantu bevuyile. Ubone kwiservice ukuthi wonke umuntu uyajabula. Sihlabelele namakhorasi athi bohlala bejabule ekhaya. Uva ukuthi wonke umuntu uyachukumiseka usenkululekweni. Sikhonza ngenkululeko bangcwele. Sikhonza ngenkululeko mfundi. Ukhuleke ungabi namaxhala. Wazi ukuthi impilo yakho yonke uyinikezile uYesu, awubambekanga. Lamazwi athi ningabuyi nibanjwe. Ningabuyi. Hey Nkosi yami. Lamazwi athi ningabuyi usho ukuthi iyabuya into ibisele imkile. Ibuye iphinde iphazamise ukumkhonza kwakho. Uthi ningabuyi. Siyokhumbula ke ukuthi kwakule ncwadi yabaseGalati uPawulos wake wathetha amazwi wathi amaGalati ninyangwe ngubani na ukuba niphinde nibuyele ejokhweni okanye nibuyele kwizinto benikade nizenza. Udabe namazwi athetha niqale ngokomoya nagqibela ngokwenyama na. Kanti ke izwi lenkosi lifundisa ukuthi kuqala okwenyama kugqibela okomoya. Ndiyakhumbula lamazwi alapha kwincwadi yabaseGalati. Ndithe ngenye imini xa ndifundisa ndathi abafundi mabalifunde iBhayibhile. Akho mntu unoze akuxelele into engekhoyo ngoThixo xa ulazi iBhayibhile. Akho mntu unoze athi amtyhole uThixo kuwe ulazi iBhayibhile. Xa umuntu ethetha into engeyiyo into oyaziyo ngoThixo unakho umphikisa. Uthi ayinjalo loo nto ngoba uyayifunda iBhayibhile. Ilizwi lenkosi lithi masihlale sihleli. Liyavuka kakhulu ivesi elipha kuJohn chapter 15 I think verse 7 encwadi kaJohn umvangeli elithi ukuba ndithe nahlala kumna ndahlala kuni. Iqhubekeke ithi ndingumdiliya wenyaniso pha ekuqaleni, amasebe nini umlimi ngubawo. Indaba siphethe yokuthi siqhawuke ezimbophelelweni, siqhawuke nakuthi ndiyayidibanisa nje nawe mfundi. Cut yourself off the strongholds. Zizinto ezaziwa nguwe mfundi. Zizinto ezaziwa nguwe wakho wazenza, waphila impilo yokuzenza ebomini bakho.
wayazi ukuthi ngenye imini uYesu ndifumene ndiphila impilo enje, ndohlula xa uYesu selengene. Ngalamazwi ndizama ukukhuthaza wena mfundi, singathini ngezibophelelo? Ngumbuzo, singathini ngezibophelelo? Incwadi yabaseKorinte yesibini chapter, sizawufunda uchapter 10 verse 3, siqale phaa kuverse 3. Ndiyawathanda la mazwi, singathini ngezibophelelo? Ngoba ke zimbophelelo nyhani ziyasokolisa, ziyasokolisa. Sibonga uThixo owasikhululayo. Lithi chorus, ndikhululiwe, mayibongwe inkosi. Ndikhululiwe, mayibongwe inkosi. Ndandibotshiwe ngamatyathanga kaSathana, ndikhululiwe, mayibongwe inkosi. Amakhorasi la atsho ukuthi lento esiyiyo nesiyiphilayo yile esiyihlabelelayo. Ayi Nkosi yami, sihlabela ngathi xa sithi ndikhululiwe, ndihlabela ngempilo endiyiphilayo ukuthi ndikhululiwe, mayibongwe inkosi. Haleluya. Ndandibotshiwe ngamatyathanga kaSathana kodwa ndikhululiwe, mayibongwe inkosi. Noba ungalilinganisa ulicule ngoba liculwa, kodwa isazela sakho siyakuchazela ukuthi wena ukakhululwa, udinga uYesu okhululayo. Uverse 3 uthi mayibongwe inkosi. Uverse 3 kwincwadi yesibini yabaseKorinte besithenga chapter 10 uverse 3 uthi kuba noko sihamba sisenyameni, asiphumi mkhosi ngokwenyama. Noko sihamba sisenyameni, asiphumi mkhosi ngokwenyama. Yabona ke xa silishumayela ivangeli leli elisindisayo, leli wamkela khona uYesu khona ahlala empilweni yakho, uyinsizwa noba uyintombazana, sishunyayezwe ivangeli lokuthi ikhona insizwa evangelini. Alibonge igama lenkosi. Ikhona intombazana, lithi apha noba siphuma umkhosi sisenyameni, noba siphuma umkhosi kuba noko sihamba sisenyameni. Noko sihamba sisenyameni, itsho njalo. Noko sihamba sisemnyameni ngoba ke asinoyiphika lo mzimba lo uyinyama, kodwa lithi noko sihamba sisenyameni. Awu Nkosi yami, eyi leBhayibheli kodwa liyathetha. Sihamba sisenyameni. iBhayibheli ayiphiki ukuthi sihamba sisenyameni, iyayivuma kodwa iphinde iqhubekeke ithi asiphumi mkhosi ngokwenyama. Asiphumi mkhosi ngokwenyama, usho ukuthi asilwi ngokwenyama. Lithi chorus, asilwi thina nabantu, silwa noSathana, siwadabula olamazwe ngeligama likaYesu. Haleluya. Dadabula amazwe ngegama likaYesu. Asiphumi mkhosi ngokwenyama, asilwi ngokwenyama, kuba zona iintonga esiphuma ngazo umkhosi azizezenyama. Kuye uThixo zinamandla okuwisa inqaba. Bona nje mfundi, ngasikulibambe elivesi esilifundile, uyibambe lentetho ithethwa kule vesi esiyifundileyo. Ithi ngoba kuThixo intonga ezi zinamandla okuwisa inqaba. Zinamandla okuwisa inqaba. Masithini ngezibophelelo? Ezibophelelo siyaziqhawula, ezibophelelo siyaziqhawula. Ngumsebenzi owenziwa nguThixo ke lowo. Awungekhe wena mfundi unyanisile umuntu othi xa uYesu engekho ayithethe ngohlobo endizayithetha ngalo, elithi akho mntu lapha kula magada ahlabayo unakho ukuphila impilo yokwehlukana nesono. Unyanisile xa esitsho uma uYesu engekho, amandla kaThixo engekho empilweni yakho, angekho ukwazi uyiphila impilo. Ithi ngokukaThixo zinamandla. Uthi amandla wafumana kuThixo okwazi ukuwisa inqaba.
uthi verse 5, siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo. Iingqiqo zonke sizithembela ekumlulameleni uKristu. Iingqiqo zonke sizithembele kumlulameleni uKristu, siwisa ngazo ezintonga inqaba. Mfundi, iwe inqaba. Oh my God, zininzi inqaba. Ikhona inqaba mhlawumbe yayisithi empilweni yakho ubukade uyiphila, uqonda ukuthi unqabile xa ukuyo, unqabile xa ukuyo, kodwa izwi lenkosi likukhupha apho, sikhutshiwe. Nkosi yami, amandla evangeli ayakhupha, amandla elizwi lenkosi ayakhupha, amandla ezwi lenkosi ayalumkisa, ayalumla nolumla ezinto kaloku buzenza impilo yakho uphila kuzo, kodwa uyayilumla impilo yakho kuzo, uhlukane nazo. Wayedla ngothi sishunyezwe ngabantu ababethetha isintu, isiXhosa, esi endisithethayo apha. Wayedla ngothi nyutata, unoba isono sikhona silapha emhlabeni, kodwa siyohlukana naso, asiphili kuso isono ngoba siza nembophelelo. Ezi mbophelelo sixakene nazo ngoku zimbophelelo ezize ngenxa yesono. Isono ke kukuphila okanye ukwenza nxamnye nomthetho kaThixo. Isono kuwenza nxamnye nomthetho kaThixo. Wayesithi xa esenza umzekelo utata owayendikhokela athi umntana akususwa bele kumama wakhe ukuze aliyeke ibele. Uthi kufakwa incindi yekhala ebeleni, athi xa esiya ebeleni efika phaya afike likraka akhale ngoba akayifumani le nto bekade eyifumana. Udibana nobukraka ngoku ngoba uyalunyulwa, udibana nobukraka ngoba uyalunyulwa, ususwa ebeleni. Nesono akuzususwa sona apha emhlabeni ukuze thina siphile impilo yokwehlukana nesono. Thina silunyulwa lilizwi likaThixo empilweni yokona. Thina sehlulwa lilizwi likaThixo kunye nokona. Awunawuthi xa uthetha uthi ezinto zilapha enza kuhlukana nazo njani, ngoba ziselapha emhlabeni ezinto bendizenza. Lo mzekelo uphilile, lo mzekelo unjengoba lo tata wayewenza, ngoba wonke umntu uqale waba ngumntwana, kodwa ekukhuleni kwakhe walunyulwa, wasuswa ebeleni. Siyasuswa esonweni, lilizwi likaThixo lithi sithimbe intimbo, sithimbe zonke ingqiqo, zonke ingqiqo sizithimbele ekumlulameleni uKristu, ezi zimchasayo. Ingcinga ziyakwazi ingcinga ukuthi zimenze umntu abe kwimo athi esenkonzweni kodwa ngengcinga akekho enkonzweni. Zinto kakhulu ezi izwi likaThixo lazi kakuhle ngomntu. Xa lithetha ngengcinga lithetha ngento ekhoyo emntwini endemenza ukuba ukukhonza kwakhe kungangamlulameli uThixo ngenxa yeengcinga zakhe. Yiyo loo nto ilizwi lenkosi xa lithetha kwincwadi yendumiso kaDavide, indumiso kaDavide le sizayifunda, bendisithi ke xa bendifundisa ndithi azibhalwanga nguye zonke, kodwa le endizayifunda inkosi inisikelele bafundi apha ku-chapter 1 verse 3, ndicinga uba indumiso le eyintsikelelo kakhulu, ayithanda ukowutwa kakhulu enkonzweni.
mayibongwe inkosi. Wayelithanda kakhulu uDavide ilizwi likaThixo, uthetha ngalo ade athi xa elifanekisa kakhulu pha kulaa Ndumiso 119 uye liyanconywa kakhulu ilizwi likaThixo pha. Ubungafunda yona uve xa linconywa lichazwa uba liyintoni na ilizwi likaThixo. Uverse 3 kodwa ke masiqala apha ku-1 ukwenzela uba sive kakuhle. Uthi, hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Uverse 2 uthi, yena unonelela umyalelo kaYehova, ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Ndithanda ukuba siphele phaa kuverse 3. Uthi, njengomthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi, onika isiqhamo ngexesha lawo, ogqabi lawo lingabuniyo, konke akwenzayo kophumelela. Siyambulela kakhulu uThixo. Fundi, le nto ndiyithetha ke, uhlale ezwini lenkosi, ufunde izwi likaThixo. Bendisitsho ndithi noba ngubani othethayo ongathethi kakuhle ngoThixo, izwi lakhe limenza ukuba ukwazi umehlula ukuba lo ayingoThixo lo athetha ngaye, uthetha ngenye into, noba uthi nguThixo loo nto, kodwa ayingoThixo ngoba ezwini lakhe uThixo usenze ukuba simazi kakuhle. Siyaqhawula sitsho incwadi yabaseKorinte yesibini chapter 10 verse 3 to 5. Siyayiqhawula imixokelelwano, imbophelelwano, siyaziqhawula mfundi, in the name of Jesus. Uyema phambi koThixo umane uzithetha, uthi into ethile, Thixo ndiyayiqhawula ebomini bam, into ethile Nkosi ndiyayiqhawula ebomini bam, ndiyehlukana nayo ngegama likaYesu. Ndipha amandla, lithi izwi lenkosi, ndinakho uzenza zonke izinto ngamandla uKristu andipha wona. Asizenzi ngobugantsonzo ezi zinto, asizenzi ngobugantsonzo, sizenza ngamandla uKristu asinika wona. Uyaqhawula mfundi, uvuka ekuseni in the name of Jesus. Uvuka ekuseni ume phambi koThixo, uzimise nawe ukulaa ndawo kuthiwa indawo yesikhungo, indawo yokuthandaza, kuthiwa i-devotion. Ufike phaya uthi, nantsi Nkosi, egameni likaYesu namhlanje ndithetha ngegama likaNkosi kuyo uba mayehlukane nam, mayehlukane nam, andiyifuni ebomini bam, ngoba ayindenzi ukuba ndimkhonze kakuhle uThixo. Kuma wena mfundi, iimbophelelo zikhululwa nguwe, iimbophelelo zikhululwa. Inintsi into mfundi, mandenze umzekelo. Kule nto ezibophelelo, ngoba sifundisa ngeziseko mfundi, kule nto ezibophelelo kwabantu ke mfundi abathi uze apha emhlabeni babe benza izinto bazenze aba bantu bezenza izinto ngendlela ezingekho hlambulukanga, ngendlela ezingahlambulukanga. Umntu anikwe into, kuthiwe le nto iza kuncedisa ekubeni uba ukwazi. Bendihlala eMdantsane kwi-area kwathiwa kwemelene nathi lo area leyo. Kukho umntu kufumaneka khona imali, abantu bafumana imali kuye, akaphumi endlini, uhlala endlini, abantu bamyela khona bawufuna khona imali, abanike. Ndazi ke zange ndiye mna mfundi, kodwa ke kuthiwa wayenento ahlala nayo lo mntu, mfundi, ekudingeka uba ke xa anoze akholwe umntu onjalo, xa enoze akholwe lo mntu onjalo, ngelaa xesha wayoyithatha ngokwakhe. Ubulumko buyadingeka mfundi kakhulu. Ivangeli linobungqina obukhulu, amandla kaThixo abenza abantu bamqonde uThixo, bazazi izinto abanophila
nazo nabangenawuphila nazo. Kunyanzeleke uba le nto ngoba ayonto ihlambulukileyo lela, ngokwakhe makathathe yona laa nto ayoyilahla. Ilahlwa nguwe mfundi. That's what I want to say. Ilahlwa nguwe. Isono sakho silahlwa nguwe. Mna ndisazi isono sakho, saziwa nguwe. Kodwa apha kwezi zifundo zokuqhawula imbophelelo, sifundisa ukuthi zezinto funeka uzilahlile, zezinto funeka wehlukene nazo, zezinto funeka uThixo kuncede kuzo, uphile impilo ehlambulukileyo. Phila impilo ehlambulukileyo, phila impilo yobungcwele. Nditsho mfundi, uphila impilo yobungcwele, ekhuthaza kakhulu izwi lenkosi ngayo. Simbulela kakhulu uThixo xa sigqibezela mfundi, ngoba siyagqibezela. Xa sigqibezela imfundiso yanamhlanje, siye fundi siyenze mayibongwe inkosi ngolo hlobo. Ingulowo umntu ahlukane nesono sakhe, amkele uYesu, aphile impilo yobungcwele. Ubusitha umbuzo, kungenziwa ntoni ngazo imbophelelo? Siyaziwisa, siyehlukana nazo, siyaziqhawula imbophelelo ngamaxesha okuthandaza. Ngamaxesha okuthandaza uThixo kunceda. Ndikhuthaza kakhulu ixesha lothandaza, uThixo ekunceda mfundi. Izinto ezimele ukwenzeka phambi komthandazo, kumele ke mfundi ukuthi uqiniseke uba uyazihlamba ngegazi lenkosi. Lithi izwi lenkosi, chapter 1 verse 9, John umpostile, chapter 1 verse 9, umpostile uJohane chapter 1 verse 9, lithi ukuba sithi sizivume izono zethu, uthembekile ulilungisa ukuba asixolele izono zethu, asihlambule kuko konke ukungalungisi. Nantso mfundi, hlambe, ncede inkosi ngegazi lakho, ufika kulaa ndawo uthandaza kuyo. Hlambe Nkosi izono zam ngegazi lakho, impilo yam yonke ihlambe Nkosi. Xa ufika pha, awufiki nje uthandaze, ufika pha uzihlambe, uzihlambe ngegazi lenkosi. uThixo akuncede. Yekela kwintando kaThixo endaweni yakho, uyivume le nto Nkosi uba ndenzise intando yakho Thixo. Mema umoya oyingcwele alawule iingcinga zakho. So ufikile ke mfundi, iingcinga ziyinkathazo, iingcinga ziyakhathaza, kodwa uThixo akuncede ungavumeli iingcinga zakho ukuba zikususe ekwenzeni umthandazo omele uwenze xa upha egumbini lothandaza. uThixo kunceda. Kholwa mfundi, kholwa, musa ukumkhokela ngezicwangciso zakho umoya oyingcwele, mcele akukhokele. Kholwa ukuba ufumana, lindela uloyiso mfundi. Litsho njalo izwi lenkosi usathandaza. Kholwa. Luka chapter 23 chapter 11 verse 23. Luka chapter 11 verse 23, ilizwi lenkosi lithi kholwa ukuba le nto uyithandazelayo uzayifumana, uzayizuza. Mfundi, ndiyagqibezela. Uverse 23 uthi, kuba inene ndithi kuni, othe kule ntaba funquleka uphoseke elwandle, angathandabuzi entliziyweni yakhe, asuke akholwe ukuba ezo zinto azithethayo zinokwenzeka, wokuzuza oko athe wakuthetha. Uzikholwe ezinto uzithethileyo mfundi uba zinokwenzeka, lithi wozizuza. Le nto bendiyithetha uba Nkosi ndehlukanise nento ethile, Nkosi susa into ethile. Uzibize ngamagama mfundi, zinintsi. Yiyo loo nto funeka ube wedwa xa uthandaza ngamanye amaxesha, ngoba ezinye izinto afuneka ziziwe ngabanye abantu. Diliza inqaba, qhawula imbophelelo, yenza isigqibo, uvakalise ukuhamba ngoloyiso. Uba
ngalaa nto ke mfundi uba ndoyisile kuzo zonke iimeko. Umthandazo wenze umkhwa wakho owemihla ngemihla. Thandaza imihla ngemihla. Ndikhona mfundi, ndiyakhuthaza nakwezi ndawo enikhonza kuzo, bakhona abafundisi bakhona bakhuthaza nabo ukuthi nithandaze. Ngenxa yoko wabonakaliswa oku unyana kaThixo ukuze ayichithe imisebenzi kamtyholi. John Mpostile chapter 3 verses 8. Xa ndifika kuloo ndawo mfundi, ithi inkosi kusikelele usenza konke kusemandleni, uqhawula imbophelelo zobomi obudala. Jesus, uThixo abe nawe. Inkosi kusikelele. Amen.